Salut deoc'h holl ha degemer mat 'vit un dizoloadenn nevez. Ac'hanta mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hiziv? Adalek an triwec'hvet kantved e oa kroget an industriezh da vezañ dedennet gant ar bezhin. Devet e vezent d'ober danvez gwer ha soavon. Diwezhatoc'h e oa abalamour d'an iod, un elfenn gimiek a vez kavet enno. Ur vicher start e oa micher ar bezhin, met goude an Eil Brezel-bed e oa bet ijinet ar mekanik burzhudus evit aesaat un tamm mat al labour. Ar Scooby-Doo eo a weler amañ ha ar bezhin, dilooc'h ha fonnusoc'h al labour diwar neuze. Ha setu-me amañ e Lanniliz, en hanternoz da Vrest, e-barzh al labouradeg Algaia. Kinnig a ran deoc'h mignoned nevez. Amañ Manu hag amañ Gulu. Ar re-se zo alginat, da lâret eo danvezennoù gludennek a vez tennet deus ar bezhin evit kas da c'houde d'an industriezh boued, kosmetik pe d'an apotikerezh ivez. Met a-raok mont-tre e dav din cheñch dilhad. Allez, deomp dezhi! Setu echu ar mare ma vez leusket ar bezhin da sec'hiñ war an tevenn. Bremañ e vezont kaset kerkent ha divoret a gamionadoù ha tonennoù. Gwelet ho peus ur bern zo. Ha n'eo ket souezhus. Abalamour 'z eus ezhomm 40 kilo a vezhin evit ober ur c'hilo alginad nemetken. Amañ eo an tali a vez labouret. Aes a-walc'h da anavezout. Amañ 'vez merzet ha gwelet mat ar c'harrenn hir e-lec'h ma vez kavet gulu. Hag amañ an delioù hir e-lec'h ma vez kavet manu. Pezh zo sac'het int e-barzh ar bezhin abalamour da danvezioù a bep seurt. Setu al labour a vez graet amañ eo terriñ ar chadennoù kimiek evit leuskel da Manu ha Gulu o frankiz da vont maez. Setu deomp da welet bremañ en diabarzh. Meur a bazenn a zo evit tennañ an alginad diouzh ar bezhin. Da gentañ e drailhet ar bezhin ha leusket amañ da zougañ e-pad meur a eurvezh. Neuze hon eus an dra-se. Hag amañ eo dispartiet mat an alginad diouzh danvezioù solut ar bezhin. Ne chom mui nemet silañ an afer evit mirout an alginad nemetken. Deomp da welet. Ha setu amañ neuze en bihanoc'h ar pezh a weler er poull dirazomp amañ. Gwelet ho peus an alginad a ya d'ar strad. Ha neuze a-us 'vez gwelet an danvez glas hag a yelo d'ober temz evit al labour-douar. Ha setu bremañ e poent tevaat an dourenn. A-drugarez d'un dourenn drenk mesket asambles e teu an alginad da vezañ spoum war c'horre hag a weler mat amañ ivez e-barzh ar poull. Ur wech gwasket ha dizouret ar spoum e teu da vezañ un doare kaout tev e mod-se ha gouiennek. Ha setu-me bremañ neuze el lec'h ma vez lakaet ar bleud alginat e-barzh seier. Evit kaout bleud eo bet gwasket, sec'het ha tamoazet an danvez gwiennek. Ha setu an danvez bleud alginat ne chom mui nemet kas da uzinoù all da gemmeskañ gant bouedoù pe traoù all. Ha 'ta tudu, deuet on en-dro. Ah, graet eus pourvezioù war a welan. Ya, pourvezioù a bep seurt, met ar fin, traoù mat 'vez graet gant bezhin, sell, a bep seurt zo. Furnez, silzig. Ya, ha Petra c'hoazh. c'hoazh? Oh, skorvadenn chokolad. An Dienn all. chokolad. Met ivez... Ha dienn chantilly, ha tout an dra-se zo bezhin e-barzh. Eh ya, abalamour ar bezhin zo teksturerioù hag a dalvez da devat ar bed pe c'hoazh da zerc'hel an el. Sell 'ta neuze amañ deus an elfennoù. Digarez ac'hanon Merel, met amañ ne welan ket met sifroù. N'eo ket diaes, sell. Ar sifroù a dalvez evit un elfenn, da skouer deus an E400 d'an E405, se zo alginat, ar pezh a vez graet e Lannili. Setu ma fell deoc'h ober kement-se e c'hellit mont war ar rouedad ha kaout ar rekipe resis. Mat, bon bah ouzhpenn d'ar boued, er boued e vez implijet ar bezhin ivez, er produioù kosmetek ivez da skouer evel an dienn a vo lakaet war ar fas. Ya, setu pe c'hoazh en industrioù d'ober pe peg, pe c'hoazh pentur ha me oar me. Setu, Owen, echu eo an abadenn 'michañs hon digaset responchoù brav dit da geñver ar bezhin. C'hwi ivez, mignoned bar gêr, n'ho peus ket met kas goulennoù deomp war napitrata at France TV Piquet Fer. Kenavo! Ken ar sizhun a zeu 'vit dizoladennoù nevez!